Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Imrohatus Soleha, NIM 172201940447 dari kelas 2B D3 Keperawatan Lawang. Di sini saya akan melakukan tindakan melatih nafas dalam, mengajari batu efektif, dan posisi semi fowler. Terima kasih, semoga bermanfaat. Selamat siang Ibu, saya perawat Imrohatus Soleha yang jaga hari ini. Dengan Ibu siapa ya? Siti Aisyah. Bisa dipanggil siapa? Ibu Siti. Baiklah, mulai sekarang saya panggil Ibu Siti ya, dan Ibu Siti bisa panggil saya Imro. Saya di sini akan melakukan posisi semi fowler atau setengah duduk untuk bertujuan mengurangi rasa sesak nafas untuk Ibu. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Permisi ya Ibu, saya bantu bangun dulu. Munduran Bu. Sudah. Permisi ya Bu, angkat sedikit. Apa posisi Ibu sudah nyaman? Sudah. Baiklah. Terima kasih atas kerjasamanya ya Bu. Saya pamitan keluar dulu ya. Pas subuh Bu. Drop it. Selamat siang Ibu. Saya perawat Imrohatus Soleha yang jaga hari ini. Saya periksa identitasnya dulu ya. Dengan Ibu Siti Aisyah ya. Baik, Ibu bisa panggil saya Imro ya. Saya di sini akan melakukan tindakan melatih nafas dalam sama mengajari batu efektif. Tujuannya untuk mengeluarkan sekret atau lendir yang Ibu rasakan ketika batuk. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Saya bantu dalam posisi duduk ya Bu. Ya. Permisi ya Ibu. Sekarang Ibu pegang dada sama perut Ibu. Saya latih nafas dalam Ibu. Nanti Ibu hirup dari hidung, terus tahan sampai 3 detik. Hembuskan pelan-pelan dari mulut ya Bu. Diulangi sampai 3 kali ya Bu. Tarik nafas. Tahan, 1, 2, 3. Hembuskan pelan-pelan Bu. Tarik nafas. Tahan, 1, 2, 3. Hembuskan pelan-pelan Bu. Ulangi lagi ya Bu. Tarik nafas dalam-dalam. Tahan, 1, 2,
juga. Hembuskan perlahan-lahan dari mulut, kemudian batukkan ya Bu, terus buang di sini. Sudah? Permisi ya Bu. Sudah agak reda Bu batuknya? Sudah. Ya, ini tangannya Bu. Permisi ya. Permisi ya Bu. Tindakan tadi sudah saya lakukan. Bagaimana? Apakah Ibu sudah mendingan sekarang? Sudah. Baiklah, nanti kalau ngerasa mau batuk lagi, panggil saya atau bisa pencet bel yang di belakang Ibu ya. Terima kasih atas kerjasamanya ya Bu. Saya pamitan keluar dulu ya. Pas sembuh Bu. Demikian video penjelasan dari saya. Kurang lebihnya saya memohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.